tak kadikili tapi kain pesampai ate pagaran tak kadisabui dole acara lain koma curito di jalan hari pagi dan orang babi dua taruh kesubarang seriabi cerita masuk to bilang Sultan Palembang kita bilang lah raja maso itu sanang hati ndak tabado awak bersobok melajat tunangan kakawin hari itu dibilangkan orang nagari lebih tiba madiri raja kawin kini itu bana malanya kini rupanya malah wakatu itu dan bilang sinan malah si upiak bakato sinan putih bunga setangkai o tuan malah nak jadi junjungan ambo karena kita malah rami-rami sebalun kawin dilangsungkan orang cak lamakan kue dulu 100 je minum badan kita dulu mandanga kato melana coy itu indak guna dirantang lai sadang untung kadiena la rupanya dek rajo tadi mandanga kato malah semacam itu sanang hati indak tabado awak kekawin gadang hati coy itu bana malah kini talatak kue narancak mulai sekali kadi ambil lah mulai lo si upiak bunga satangkai mambil kue na satampek lai berdua melajainya si buyung Sultan Asril 100 je sultan sairalam sama memakan kue ju tetapi narajo jo akhirnya memakan kue nambah racun satu tak makan di rajonya rajo sikapi maso itu sama sumela da ulunya indak memerintah pandai adi indak membala tampulu menimbang tak tahu sama bare itu bana malahnya kini satu tak makan kue sama so itu sekalinya kamang gigi 2 kali malah kunya kadalam tak sambu darah dari muncung itu bana malah kini bakato di sinan malah putih bunga setangkai tuan kandung dan akan bana capek minumkan air aku mungkin jak pagi balun minum cuy itu bana katonya kini lanya minum puluh air nambah racun bertambah banyak darah keluar bakato sinan putih bunga setangkai Onak kandung malah sultan saira lembari makan lah nak kaki do tangan bunuh lah rajo kini-kini nak sama sangan lah nak kandung
lawadan lawa de yang Mandanga kato nan coy itu malompek sekali Sultan Asril nyobari makan tangan yo kaki Laba golek mala rajo angge ngarang sarato jo rajo Cino bagoliang malanya kini mencalik rajo letak golek du balang apui lari ke ampeknya Anak negari lebih came mencalik rajo lah mati came kanyo bunuh seluruhnya Tapi sebagian orang nan pandai meminta ampun masoi itu Meminta ampun melanya kini rupanya waktu itu nambah nama malah Sultan Asril Urang nan pandai lo hati nan urang tak bersalah tak kanya bunuh cuy itu bana malah kini di Urang nan indak lekanyo bunuh kalau nyo indak kawasala coy itu bana malah kini dak guna dirantang lain dan bilang sama coy itu maalun nan Sultan Asril ala mati rajo de inyo galanggang mulai diramikan galanggang malah angkat terajo nang kajadi rajo di sinan Iyo lainyo Sultan Sairalam coy itu bana malanya kini yo anak di Sultan Asril tadi coy itu bana malah kini indak to bilang lah mulai de untung kadian ala rupanya na Sultan Sairalam lah diambil sinan jadi rajo memerintah kampung setumpak tu Indak lama kita bilangkan sejadinya menjadi raja rupanya waktu itu biari babilang hari bipakan babilang bulan bibulan baganti tahun Abi tahun melaba bilang tahun sadang de inyo ramudo tu ala setahunnya di sinan residen dari Bangkaulu kabalaye di dalam lawi kita letakkan sinan dulu nalain pulau kita sabui kita bilang orang di kampung nan mandi jo bapak kandung Sultan Asril rupanya nan ayah kontan Sultan Asril nambah nama Sultan Palembang Tuhan nan sadang kayu wana Tuhan nan sadang menggarakkan malang tak dapik kaditulak mujud tak dapik kadirai di malo gombang tak kacaci Cuy itu bana malanya kini nanti ada tubuh binaso selain dari Tuhan satu tapi kok lai di alam ko tetapnya ada baca cekkan dan bilang Sultan Palembang tumpak di Sultan sakutiko sakit nanindak payah bana tuma sakit Sultan Palembang sakit mato tibo de inyo payah lobe ladi lama cari nyo de tuene
sakit bertambah anak kandung jadi laju bertambah sakit mata ya kandungnya semenjak mata ayah sakit tak bayang-bayang dana nak kandungnya lah nak kandungnya ondei tabayang-bayang Sultan Asrul tabayang-bayang Sultan Asril kok di rumah anak nambah duo lalambe saaki dape ube nak kandungi cuy tuana mulai nyoki ni lalambe saki dape ube kini cuy ko nambo tanggung indak tabado saki mato indak tabado dole tak tanggung seminggu menan sakit mato cukui di hari kedua minggu indak guno torantang lamo sabulan lamo sakit mato indak tabado ado pado suatu malam sadang lalok Sultan Palembang datanglah mimpi mengabarkan datanglah mimpi mula mengabarkan engkau be mato ya kandung koyo lah mato Sultan Palembang engkau be sakit matoinya adolah bungo nanta sabui banamo bungo ni lonali nama dok kamato hari duit tumbuhnya dianjung tujuh pangangkan di tahun dewa dengan dewi kok dapet bungo ni lonali di sinan mato kok kaceng gak na cuy tubana mulanya kini di sinan mato kole kasehat cuy tula kato savananya indak guno dirantang lamo indak to bilang lela mulai tumpak kepadro badan dirinya saki ayah bertambah sangat saki ayah bertambah jadi indak guno to bilang lain indak guno to bilang lamunan ayah mamasan niat onak kandung dangakan bana barakat tampat wali ula barakat maka maadina barakat lah niniak kandung ambo kok lai kabatolong yu kok lai sakit kakak cegak kok lai kamananti ube ya Allah Tuhan yang kayo tolong balikkan anak ambo samo tibokan kaduonyo di korong kampung nangka mencari ube mato ambo kapan cari penjapui na jauh penjapui barang na jauh cuy tu bana katonyo kini indak guno kita bilang lamo indak tuetong lamo lai tumpak di anak nambah duo iyalah santiang lesutan koki inilah Tuhan bana mengarakan samoti boinyo kadunyo dari rangantau na
Lasamo tibo anak kaduonyo samo babalik mela dari rantau dan etong bana jale-jale. Tumpak kapado anak konteninyo dan etong bana kini-kini. Sadang de untuang kadian ala ruponyo mela wakatu itu. Neninyo malah nak kandung nambah dua nantu nan Sultan Asrul nan ketek nan Sultan Asrul tiba di rumah kaduanya. Sinan bakato malah jale-jale. Apa nan kato malah nyokabakan. Onde nak kandung Sultan Asrul anak ayah nantu Sultan Asrul anak nan ketek. Tumpak kapado nak kalian nambah dua. Tolonglah cari ubek mato ayah. Iyo bungo banamo nilo nalinan tumbuh di anjong 7 pangkat. Betuju rajo manjagonya. Kok dapet bungo nilo nali. Kole kacegak mato ayah. Lanak kandung Cuy itulah kato nyolai tumpak di badan ayah kini. Kini cuy kole di anaknya. Kamale ya kami kabatenggang kini kalian macam iko. Dek karano kudo lah isiku kalian datang madu sama mencari leka duonya. Kini cuy kole sabananya tumpak kepado badan awak. Barangke kalian kaduonyo bali laku dosiku lah ngai nak samo dape yang kadu. Nganya detuene Kita bilangkan masa itu rupanya malah ada Sultan Asrul diambil piti dari mande. Bajalan malainya kini dibawa dia ke pasar rami di balian kudo si kuelang. Cuy itu bana malanya kini di Sadangkan inyo malah Sultan Asrul dan etong bana jale-jale tumpak kapado badan inyo balain yo mulut dari hati iyo lain bana terikat inyo lain bana malah kabek-kabeknya lain pulo jangko-jangkonya balain dari Sultan Asrul kironyo malah na Sultan Asrul ia runciang bana kabake adik lain bana niat di hati runciang di dalam papek di luar kabake dusana konteninyo iyo dusana duya akhirat tetapi na Sultan Asrul cuy itu bana ka adiknya lah nyobalin kudo di pasar rami nyobalin kudo malah buruk juga kudo lah pincang nyobalikan cuy itu bana malah kini awak lah jale cari ubek tuan. Itu bana malahnya kini sadang de untung kadian ala lanya balikan kudo nan pincang itu bana para sayan tumpak ke badan diri Sultan Asrul dinyo tepacik piti
Balanjo melaki yang kumari naninyo tatap memegang piti. Sultan Asril mela adik mela darinya. Terpaso menurut kecik kakak. Ba itu mana melaki ni. Rupanya malah Sultan Asrul bajalan ninyo tu kini. Melati di pasarani sudah kudo kanyo balikan. Kudo namburu lanyo balikan. Lah dia ambil kudo tu kini. Lah diambil kudo namburu dibarikan ke Sultan Asril. Galak jua na Sultan Asril. Lah jadi komada keciknya kini. Lah jadi koma kudo ambo. Ikolah rancak koma kudo ambo. Cuy itu mana katanya kini. Kok lai dai tuan kamanolong. Biar kudo patah pinggang. Namun kamanang-manang yu itu bana katanya kini. Kunun kok kudo cuy ko baru pincang jalan sakete. Baru kekanai perjalanan cuy itu bana malah kini. Alala sana ngatinya kini. Besu lapo nan sabua makan di siko dia malah kita ko itu nan kece udambo menurui tentang itu kita usao ka mencari ube mato dia ya kandung. Janji nak lama doleh dia kandung. Janji nak dapetnya 2 minggu. Asal lewat hari 2 minggu. Pulang balik mencari bunga. Sampailah ayah malah kandung kita. Nyobao di mata sakit. Aja lula bilangan Leo sampai di siko bacari jo badan kita. Itu bana kata nang ketek tuan. Itu bana malahnya kini dan adik kakak sabana nyoba abana tadi perintah malah dari ayah apa bana kata pakai kakak. Kok itu malah nan adik tanya tumpak ke badan diri kita barang siapa mendapat bunga besok ni lonali tu nak diambil jadi raja. Itu bana katanya kini dan adik kakak sabananya tumpak kepada badan ambo. Kalau ambo besok mendapat bunga ni lonali bosaran ke pakai kakak elok-elok. Biarlah kakak jadi raja. Biarlah balun ambo jadi raja. Patah tumbuh hilang baganti pusako kakak kamanjawe. Itu bana katanya katakan ala kesana hati kakak. Galak sekali Sultan Asrul indah ada netong lama bana. Lah sudah makan kajo minum. Takalo Sultan Asrul tadi inyo takalo Asrul kabatanya. Kabake orang punya lapu. Omande malah jo apa 100 orang nan duduk. Bertanya ambo sakit. Kama jalan malah ka tampik bunga lenya na lebar. Ditampik kabunnya na lawe. Cuy itu bana katanya kini. Kalau kabun yang nampak yang lebar. Kalau kabun bunga nak kang cari. Iliakan malah jalan sakit. Sudah itu mudi jalan nan tabantang. Sabi-abi perjalanan bersobok dia jalan 2 simpang. Bermerek jalan keduanya. Ke kanan jalan cabik kapan. Ke kiri jalan balarangan. Tampu dia salah satu. Itu bana katanya kini. Mendengar kata cara itu. Ala kesana hati yang buyang. Kini cuy kola de apa. Kok nyampang beko jago adi ambo. Sepeninggal malah ambo pai. Katoken ambo dahulu. Tapi sama laki pak ambo jauh. Nyona janganlah oh apa. Olah dijago kendepa
Sato sampai sama so itu dan bilang di sini jale-jale tumpak kepada Sultan Asrul barangke Sultan dari sini. Sato barangke dari laponya 7 jalan nantabang antang. Jalan tabantang sakutiko de alanya liakan jalan ketek barunya mudi jalan ngadang la kancang kudo balari 2 kali kudo malompe ndak tangguang kancang larinya besobok jalan simpang 2 bamerek simpang kaduonyo sebuah becabik kapan sebuah merek balarangan kasuo jalan cabik kapan kekida jalan balarangan berpikir malah Sultan Asrul pado dan adang cabik kapan rancak lah jalan balarangan di rancaklah jalan balarangan baabana baru nekanya larang sehingga baru palarangan balun becabik kapan awak itu bana katanya kini sinen malah masuk sekali kudonya kini nyobari sekali pemberitahuan basonya masuk jalan balarangan. Satu melanya masuk jalan balarangan tiba sekali mela adu balang nambah rampik rupanya tangan mela satunya tiba sadang magang-agang tali mela waktu itu tiba sekali si du balangnya pegang kakang kudoinya. Satunya pegang malah kakang kudo. Oh buyang ramudo baru tiba. Indak kok pandai yang membaca. Calik diang tandoknya nan di luar. Lah yang calik kini. Wasonya tando balarangan. Menjawab di sinan malah Sultan Asrul dangakan bana malah dirang mudo. Dangakan bana jale-jale kini yuangku selaku jadi du balang ambo bertanya lapekan pulo manga banamo merek pelarangan manga jalan guno dibuek kalau kadilarang dipijak orang cuitu kecik Sultan Asrul. Baru menjawab du balangnya dangakan bana malah di Sultan baru tiba mengko dilarang masuk kamari lejale malah di Sultan rajo kami di siko parampuan. Rajo disiko parampuan banamo putih lenggo geni itu bana katanya kini itu narajo kami siko banamo putih lenggo geni dangakan bana malah di Sultan kalau bisa Sultan tibo disiko ado diliau taki-taki dikaton taki-taki yang tabaan. Kalau bisa Sultan membuka kabe, adolah kabe lo bueken. Iyo dirajo kami siko, 3 buah kabe tabantang kok tabuka malah di Sultan. Indah ado bunyi-bunyian. Kala rajo di siko, bisa malah Sultan kawin jo rajo siko. Tetapi kalau indah tabuka, kok ado bunyi-bunyian. Baru Sultan kala de inyo besi tempel kan yang jauh masuk ke dalam kabun bunga karajo sikola o Sultan. Sampai lagai Sultan. Nanda bilang malah Sultan Asrul kini ciko malah di du balang. Mula kita pai kadak parajo du balang tu iyo gak sakit lo hati mandangannya. Bueko malah gak 3 buah ndak lo kata buka adolo nang kababuni bodoh di maa ditibokan. Ala langsung nang Sultan Asrul tibo sekali dia dak parajo maalun putih lenggo geni kalau inyo menjadi rajo memangnya gagal jadi rajo lah dia kandung.
Sadang keninyo rajo tu kini lanyo bari makan Sultan Asro sudah makannya sudah minum bakato rajo di sini danga di Sultan baru tibo. Lai tahu kok Sultan Siko Sultan lebih bisa masuk ke kanan sampai membuka mola bue nambo bue kan. Kok bisa tangga bue di Sultan dah ada bunyi-bunyian kalambo di Sultan baru datang. Kok balun malah buat tak buka. Kok ado beko nantak danga babuni barang suatunya kala Sultan diambo stempelkan yang dia bau masuk ke dalam kabun bunga Sultan Bakar rajo malah patang jo pagi ambo bari gaji makan minum sajo marokok kambo agaan itu wana kecik rajo masuk ke dalam kabun bungo manabe dalam kabun itu karajo sari-sari ndak dapet do keluar lai talok di Sultan cara itu tapi kok kalah ambo di Sultan kawin Sultan yo ambo memerintah negari kok dapet Sultan menjadi rajo mandanga kato cara itu ndak tanggung kadang hati Sultan iyo lah sanang parati itu bana jawab Sultan kita cuba dulu raja risiko itu bana kata Sultan Asrul diuji mangko dipuji dikau malah mangko teraso itu bana katanya kini sudah makan waktu itu langsung sekali ke kandang sang ampi. Lah masuk Sultan Asro tadi satu tiba dalam kamar sampi dicali ado tali nantarantang ado babue 3 buah satu tiba lah diawe sekali tentu teganju tali kate bakuku ayam mate pagu di itu bana malanya kini bakuku ayam mate pagu lanya turui di do balangnya tabuka pintu kamar sampi Sultan na baru datang lasa Sultan wasokala lakala Sultan bataki-taki iyo jorajo kami siko dituka pakaian Sultan baju seragamnya pakainya lalaki baju seragam baju hijau sarawai hijau wadema lah itu kala pakaian Sultan disitempelkan yang jo bau masuk ke dalam dekabun bunga bakar rajo jadi nak kuli nanco itu sama so itu tak lama sesudah itu Sultan lala sansai nang kakak Asri lala sansai nala tinggal di kabun bunga kita bilang lah Sultan Asri agak Sultan nang kita bilang
Sadanginyo ng Sultan Asril anak yuo di Sutaran Palembang si bonsu indak kabaradik ng ketik bana anak Sultan. Tersinta Sultan dari lalu Asril lah jago masa itu bertanyo kau orang lapo. Oh bapak serato mandi ma to kakak ambo tadi bekato sinan inyo kini onde nak kandung jago lalu. Nang kakak malah Sultan tadi Sultan takalo inyo pai tumanyo bau manat kawake kami turuti sajo di nak kandung. Inyo bajalan kamu dieko mencari bungo ni lonali kau be mato rajo iyo kan bapak kon tenang itu bana katonya kini. Kato sampai sama so itu barangke sekali Sultan Asril menggeliang-geliang nyoate kudo cuy ko bana lah kakak ambo yo sanang hati kok bajalan yo jo kakak konten ambo sadang di kampung lah cuy ko. Alanyo racak kudo nang buruk tadi lari kudonyo malah agak sajo kudo buruk segala buruk lesnyo raso kaputui itu bana malahnya kini indak salah secik yut lari kudo malah main gas sajo itu bana sakutiko indak guno dirantang lamu dek kancang yu lari kudo lambe di lamu na di jalan latibo jalan simpang du. Sesimpang jalan cabiak kapan sesimpang jalan balarangan nyecalik di jalan balarangan ado tando kakak kasinan barunya tampu jalan balarangan satu masuk tibo do balang nyepegang kudo di do balang he Sultan na baru tibo lai Sultan malado ma bari tahu lai kok tampak di Sultan kini baso jalan ko jalan balarangan bakato sinan Sultan Asril dangakan bana di do balang ambo tahu baso jalan ko jalan balarangan tapi ambo mangko ingin masuk ke dalam ingin bertanya nan tapeknya apa sabab mangko balarangan Guno jalan untuk kaditampu dapet kini dibari pelarangan kato sampai sama so itu indak kok Sultan dapet kabar baso rajo kami disiko rajo parampuan banamo putih lenggo geni kok itu malah nak kadisabui kok iyo rajo parampuan tu kok parampuan bana rajo disiko ambona nindak mencarinya lai ada orang lain dari itu cuy itu bana katonya kini mangalo merek palarangan kini cuy kola di Sultan mau kita kadake rajo ado di rajo kami siko walaupun taki-taki antah sebagai rayu-rayu itu bana katonya kini kok kalah beko inyo di Sultan iyo kalah rajo kami siko kawin Sultan jo rajo kami tapi kok kalah Sultan di inyo basti tempelkan yang jo bau bakar rajo ke kabun bungo Sultan cuy itu bana malahnya kini kato sampai sama so itu dan bilang nan Sultan tadi maalun nan Sultan Asril langsung nyepai kadake rajo satu dia dapat rajo batino tu rajo parampuan kana monyo tumpak kepada Sultan Asril ala nyecalik rajo nan datang lasanang hati Sultan Asril nyecalik kudo nan takabik kudo kakaknya ala tampak galak sajo nan Sultan Asril ciko kapandayan kakak ambo lata kabik kudo disiko tandola kala kakak ambo kini cuy tu bana nang kato Sultan yu rancak juo kudo buruk ko antaka manang antawaa tapi kalau jalannya nang buruk ko jalan buruk jalannya bana kudo buruk jalannya elok jo bana kami bajalan antale Tuhan kamanolong cuy tu bana kato inyo sudah makannya sudah minum bakato sina rajo tadi
Danga di Sultan sabananyo ado dia ambosiko taki-taki walaupun nan taki-taki di Sultan anta namonyo masuk ke dalam kamar sampi. Itu bana katanya kini tolong buka bue melati go buat tabantang tali dari hati. Itu bana katanya kini kato sampai Sultan lama alum kini cuy lah dirajo. Mangko dibuka bue tu kini kok nyampang bue tak buka anang kababuni tu maanggap parajo kini cuy malah nan di Sultan ado ayam ado kucing. Itu bana katanya kini dangan-dangan yang menyala. Kok itu bana malah nang kato rajo nanambo sudah maalum lah masuknya ke kamar sampi satu tibo di kamar sampi sabalun bue dia wenyo kunci lalaki dari luar. Ala lalaki kunci dari luar tapi sabalun buenyo bukanya na Sultan Asril sudah maalum mungkin ado ayam mate pagu nyo panjik pagu dah ulu nyo langsung kate pagu nang gadang. Satu tibo dia te pagu nyo calik bana nyato-nyato kironyo ado tu dua gadang nyo singkokkan situ dua gadang kironyo ado kinantan sangat mau sangat bagak kinantan cuci. Asa tali malah diganjui nan dibawa kukunya bajadi-jadi nyo turui ayam di Sultan nyo patah sajo mari ayam di majo talok kababuni. Ayam mati Sultan lah turun nyo cubo lalok nan di Sultan sudahnya buka bue katigonyo lah lalok di kamar sampi kehilangan akar yang jagonyo. Salamu ikonyo di dalam nan ayam balun bakukut nan inyo balun jo kamain bau itu bana katonyo kini anta kok lah samo mati sajo. Nyo bukakan pintu di orang jago satu tak buka pintu di orang jago indak guno dirantang lamo keluar sinan Sultan Asril satu keluar dari sinan dan etong narajo tadi nambah namo silenggo geni. Nyo langsung mula kate pagu nyo cali ayam lah mati keluar balik dari sinan. Oh tuan Sultan baru datang ya tuan kajunjungan ambo salari salamuiko baribu Sultan nantatawan. De ulayam nan siku itu indak tatakuk do di nyo lai utak tak ado di kapalo ya Tuhan nan sabana nyo kini ya Tuhan kandung ambo indak kadiali lai. Kini cuy kola dituan lakala ambo dituan tuan kawin jo badan ambo tuan kawin rajo bakisa tuan diambil jadi rajo mamare entara o tuan o nagari lai ko de tuan Cuy tu bana malah katanya kini tumpak kepada malah Sultan Asril kini cuy ko malah didik kandung. Kok iyo cuy tu bana apa satian kok kawin kata adik kawin malah tapi ambo tak dapat lama nan disiko ubek jauh nan kamu cari. Ubek jauh malah nan kamu pilih cuy tu bana katanya kini. Lah baralik Sultan Asril tadi dua jenya malah si upiak putih lenggo geni. Sadang baralik malahnya kini sadang rami galangang jadi. Tumpak deinyo Sultan Asril lah karajo di kabun bungo agak lah bamiak badan masuk itu. Kola pagi masuk ke kabun bungo pane tak tanggung kamalambui awak biasa sanang yu lah dik kandung Alik sudah kawin selesai lah kawin Sultan Asril yo jenyo putih lenggo geni. Setelah sudah perkawinan
Agak lainnya Sultan Asrul agak diperintah dia adiknya. Asrul lai tahu bahasa adiknya jadi raja, adiknya lai tahu bahasa kakaknya tinggal sinan, tapi kakak malu dia adiknya. Situ bana malaknya kini tumpak kepada badaninya. Dan bilang nan Sultan Asril, Alik sudah kawinlah salah seorang banyak tentulah kabipai. Alah sehari, 2 hari, 3 hari sudah kawin di sinan katanya bana akan adik kandung kok di sini lekatonya bana akan onde tuan dan akan bana lain bana manuang tuan. Kok manuang nan adik tanya pati bana di ambo ba manuang ambo tersuruh di bapak malah kini. Ayah ambo nan sadang sakit mato sakit tu payah mau beknya. Ubek tak bisa dibalikkan ko ubeknya bungo ni lo nali nama dok kamato hari duit tumbuh di anjung 7 pangkat 7 lo rajo menjagonya kalau nyampang lamo cuy itu indak lamo sesudah itu tumpak dia kandung ambo kok lale bungo tu dape iyo di sini tu dia malah kini ba acaronyo dia langsung maambilnya cuy itu banyaknya saradadu jago siang malam saradadu jago kok itu sanang tuan kandung nama narua bungo ni lo nali iyo putih putra Dewi telatak di anjung 7 pangkan batuju rajo bananyokan malaki sampai ke bungo tu agak sajo di tuan kandung saradadunya banyak nama jago tiok tangan pakai galewang tiok pinggang lah pakai pisau. Kok di bau sandang sinapang tapi samantang pun itu kita calik dah ulu lalu jo jagonya tumpak di orang jago sinan 3 bulan lalu 3 bulan jago nanti toli tapi tuan kita bilangkan masa itu tumpak kepada malah Sultan Asril menanti garak dari Lenggogeni. Rupanya di putih Lenggogeninya calik sekali palakiannya pandangnya kitab nujun besuh dalam paliatan. Oh tuan kandung hubungan sayang ambo kini ciko lah di tuan tumpak kepada badan ambo. Lasanang bana kini ada juo laloknya 3 hari lang. Tiga hari le tinggal laloknya cetu bana katanya kini capek lah tuan kan wong pai jan balalai lalai juo
Tapi umanat pegang dari ambo, kok nyampang dapet bungo ni lonali, kok nyampang sampai ke sinen je lupo di jaso ambo tuan. Usalupo di badan ambo itu bana katanya kini, dan bilang sama so itu tumpak kepada Sultan Asril. Barangke melawak katu itu barisuk siang harinya, jadi sayang jangan ragu di soal itu, tumpak di jasole adik kini kalau dapet bunga ni lonali. Kalau sampai ambo kasinan dia batamula jonam punyo ambo nani ndak kakane hati dan daminda akadem buwe itu bana katonya kini laden tanah tidak cuy itu bana katanya kini, dan bilang sama so itu tumpak kepada malah Sultan Asril barisuk siang harinya. Barangke je kudo malah maso itu agak dituan hari 3 hari patengangkan. Kalau wakatu dilaloknya tuan lajang je kudonya nangadang, dilajang sajonyo sadang lalok namun inyo kajago indah. Tapi waktu jago inyo 3 bulan lalu 3 bulan jago ba itu bana inyo saradadu ce itu bana dan bilangkan nanda netong sama so itu alatibo si buyong Asril. Latari malana Sultan Asril langsung sekali keluar dari merek balarangan, nyetampu si cabiak kapan satu nyetampu cabiak kapan nyecalik sarada du banyak bitaguliang sajo jo karaben. Sinapang babao tidur ba itu bana malanya kini maalun sarada du tadinya nan sadang lalu bana langsung sekali kudo narancak nyetari mola ke anjung maso itu. Langsung malah menuju anjung dan etong kudonya lai telatak kudo di laman takabek malah di pawitannya harikan sari baru tapakai barunya tingkek malah anjung nanggadang. 7 pangkan anjungnya tingkek setingkek anjungnya tampul dicalik rajo sadang lalu rajo na sangat kadang-kadang indak tanggung kadang rajonya langsung setingkat lai lalu besuo je bungo ni lonali. Ala cukui malah tingkek ketujuhnya cak liat bana malah waktu itu pandang bungo ni lonali telatak di atas meja maduk kamato hari duit buahnya tongga cik sajo ba itu bana malahnya kini nyambil bungo malah disibuyung. Satunya sembah bungo ni lonali, satunya sembah jale-jale, dan etong sama so itu tumpak di Sultan malah Asril tadi kok nyecalik orang nampunyo sadang bagolek di tampeknya. Indak tanggung malah rancak potongan, indak tabado karancaknya, laranglah putih katandiangnya, sariklah Sultan kajodonyo, ba itu bana karancaknya, anta kok Sultan dari langit. Cuy itu bana karancaknya nampunyo bungo, tapi bajanji awak jelenggo geni, indak kadicalik pandang abe, padu awak dandam tak elok, turun sajo lah dapet bungo. Satunya turun lah dapet bungo, indak guna dirantang lamo, satunya turun dari sini, langsung ke kudo tadi, bungo terletak dalam saku, ndak nyagak lari kudonya. Inyo lah tibo di merek palarangan, cukui di hari nang katigo, tersintak saradadu banyak, satu tersintak saradadu, baun bungo tak ada lain. Sampai di pareso tarik kate, langsung ke anjong paranginan, tak kabar bungo lailang, bundak nagari lah dia kandung.
olah satu empat la bunda bungo setumpak la hilang mela waktu itu dan etong bana jale-jale bungo la lape ke rumah lenggo geni tumpak di putih lenggo geni karando kaco lai dua buah rupanya melainyo kapulang indak ke jalan jo kudo rancak pe jo karando kaco co itu bana kato lenggo geni itu bana melanya kini dan bilang sama so itu rupanya bungo la dapeknya pegang di putih lenggo geni inyo pai mela ke korong kampung sultan dek karano dua buah disikan mela bungo kasih upiak itu bana mela kini di dalam karando kaco sama pai jo inyo lenggo geni Sultan Asri dalam karando kaco ju rakyat maju juang masuk itu dua balik cik karando cik itu bana masuk itu menaruh minuman nan tak putih menaruh makanan nan tak kurang cik itu dalam karando kaco masuk Sultan Asro cik maju juang adik konteninya di itu bana melanya kini dia katu melaka barangke bakato sinan mela sultan nyalai onde dek kanduang dangakan bana di lenggo geni kita bacari jo karando citu bana nyalai dangakan dituan kanduang ambo ko iyo kita kabacari kamari kita padu janji itu bana katanya kini lah datang sinan sultan Asri kironyo bukan padu janji ado lah galang malah pusakonyo sepasang galang daulunya sabala diserahkan kabake sultan Asri itu bana katanya kini lah dan bilangkan jale-jale bungo di bawah nyolai rupanya lah jauhnya tinggalkan sadang dalam karando kaco dalam bajalan sakutiko Sultan Asrul tukang jujuang adiknya ju tapi pangana Sultan Asrul kini coiko di kita kawan-kawan paya bana kita karajo nan Asrul ku adik kanduang ambo coitu bana katonya kini carilah lura nanggak dalam carilah ngari nanggak jauh kita lantiangkan ninyo masuk lura nak mati lah nyo dalam lura kita bawa nampak dusi ko sajo kita tatiang bersama-sama boleh nak capek awak tibu itu kata Sultan Asrul dan bilang sama so itu agak sajo nan Sultan Asrul nyo ambil di Sultan Asrul nyo lantiangkan ke dalam ngare dalam sungguh ndak tampak batu dipandangi coy itu bana dalamnya ngari jatuhkan karando kaco sungguh cair karando tiba di batu Sultan lah tinggal di kandang lah dalam langari lama nangis Sultan sama seorang badaso bana kakak kandung hindak na lain mani ayo hindak na lain do manco iko kana awak
kakak konten di badan diri ibadah sobana nyoba kakak ambo layakan duang tinggal malanan Sultan Asri lantamati antanyo idui kita tarikan karando nan sabuan nama namo putih lenggogeni nama bawa bungo nilonali serato je Sultan Asro lalatibo dia ada penayakan duang dema satu tibo dia ada penayanya kini baru berkata Sultan Asrul odik kandung putih lenggogeni keluarkanlah bunga paubek mato ayah satu keluar bunga ni lonali diserahkan ke bake ayah naninyo putih lenggogeni masih dalam kerando kacau menaruh minuman dan tak kurang menaruh makanan tetap cukup inyo letakkan di anjung paranginan itu bana putih malah kini rupanya malah waktu itu maalun silenggo geni awak sanang malah seleco indah apa kato dari ayah kandung sudah mato kadiubeknya obuyong na Sultan Asrul ang sorangnya nak balik pulang sia nama dapet bunga ni lonali menjawab na Sultan Asrul ko itu na kece ayah ko tak pulang situ ayah ko indak kacegak mato ayah layakan dua ngai Iyolah badan ya diri ambo nama ambil bungo malah balarangan koco itu bana katanya kini iko nam bungo ni lonali terletak di anjung 7 pangkat jo nyawa ya basabuangnya menjapui bungo ni lonali onde untung pulang ang Sultan Asro ko tak lama mati ya disakit mato ba itu bana katanya kini yang kabaralik lenak diparalik ke nang jo si upi ko ala kok kawin nang jo inyo nanambo jo inyo ya balung kawin tuma kawin ke lambo jo inyo putih lenggoge ni 100 ale angkat tarajo sabotnyo barang siapa mendapik bungo ni lonali ken kadiambil jadi rajo cuy tu bana katanya kini tumpak di badan dirinya kini tumpak di Sultan malah Asro tadi mengaku basuinyo nan dapet bunga panik batangka cara itu baru dipanggil si upiak lenggogeni onak kandung putih lenggogeni iyo kok Sultan Asro nan dapet bunga iyo inyo nang kakawin jo kau itu bana katonya kini kato sampai gadi manjang